Srangsalni phungkusangni jorani simi sanja jora 24 Ramchandragarh koingjing bising khobjak köröng thayo dur tei nogo thangei biji tei nokla panda khlaiei masing jorani kutung blanket bakha iti edising em Suhel Debruma tei bini logiwo manjakha YTF ni Central Committee ni GS Dhananjay Debruma tei bo manjakha 24 Ramchandragarh ni Tipramothar ni Block Committee ni adongrok Puilano jotono hambai chini kokto motnai rong jeng tini chini Ramchandragarh Assembly Constituency bising khobjak puila jeng pungai simi guri laimani puila jeng chini jolati se ADC Village Committee lokorok bai nog thangai jeng bobagan thanjan korang salai gya tei joto lokorok bai jeng paithak ni choban bagai tiarang ni kok khasal laikha tei joton tiarang laijak aboni agolo jeng teisa chini Rosrosnagar ADC Village Committee bisingo chini je kami tang maicang bara hoite gogomon joto kami tang kami lukoro be chung mala lega bubaram thanda kongpi lega aboni agulo chung teibo chung chini dokin bodul thanga chung masi jona ri kutung bang lega taba haino hai chini waring to kami obo chung haino hai chini party office bising phai chini lukorok no chung kombolok bang lega tei joto ma hagen chung kurung thai thangai chung chini bubaram thanja kono pilai tanglayo tei chini Ramchandragarh lukor joto reading laijak je 1 last pai choban bagai chini Ramchandragarh to only di Tipramothar bubagan logi tongo te kebun logi chung krei chung bubagan logi tongo ina chung bus ngaje bubagan choban kapalak khanan bo chung tiarang